Lole nthawi ino tsopano ikukwera tumtunda pang'ono pang'ono, kukubwera nawo campaign director Chikukhuluza, Honorable Makwenda Chunga, nthawi yanu. Kodi UTM, UTM, osaopa, osafoka, aluta continua aluta, aluta continua aluta. Anthu akumafu pusa kodi aluta continua ndi chani? Ni Chiportuguese chikutanthauza kuti struggle lives on. General Honorable Njawala, Treasurer General Madam Muyala, Organizing Secretary Bambo Willet Kalonga, Bambo Kwesi, Mai Makuta, a regional chairman yathu Bambo Banda, Director of Youth Fredo Penjani Kalua, Bambo Kambala. Panoso ndaona lendo amene ndiperekeso ulemu, ndaona Dr. Matthews Mtumbuka alipo mpano, ndaona Bambo Dr. Daliso Kabambe alipo mpano. Komanso ndipereke ulemu kwa NEC yonse ilipo mpano, parliament yonse imene mwayankhula Mai Kanyaso, ma honorable members, zikomo, zikomo, chifukwa inu ndalama zochoka kung'ona simunazifune yayi. Abale anga, choyambirira nimafuna ndene mawu awa. Tabwera kuno msonkhano huu mutu wake akuti Memorial Rally Masintha Ground. Tabwera kuno kuzakupepesani chifukwa choluza mtsogoleri wathu. Choyamba tidayamba kuluza loya wathu amene amathandizana nafe, Ralph Kasambara, anakafera ku room pamene zimene zodabwitsa kwambiri. Mopitiriza tidaluza Bambo Lucius Banda amene nali campaign director ku chipani chathu. Koma chodandaulitsa kwambiri, tidaluza mtsogoleri wathu Bambo Chilima. Abiyeniyo sikuti anali wokha mgalimoto, anali ndi mayi Shaniyo Muluzi, Lucas Kapeni, Chisomo. Ndibwera kumene. Chisomo Chimaneni. Daniel Kanyemba, Owen Sambalopa, Major Aidin, Flora Selemani ndi bambo Lapken. Anthu amenewa amapita kumaliro ku Nkhata Bay, kumaliro la Kasambala. Adakwera ndege yomweyo inachokera ku Mzuzu kukamsiya Ralph Kasambala kubwera kuno. Bwana President wathu ananyamuka ndege yomweyo kupita ku Mzuzu, koma mwasoka ndilo ndege imene inachoka ku Mzuzu kumamawa, kumene kunali chifunga chachikulu kumamawa kuzamtenga president wathu kuno, koma 10 o'clock tidamva kuti ndege yasowa. Ndiye ndikufunseni, simunamve 10 o'clock ndege yasowa? Munamva 10 o'clock ndege yasowa. Tidamva kuti ndikamati 10 o'clock muziti kuli zi 10:30 mudamva kuti ndege yafufuzidwa? 11:30 munamva ndege yafufuzidwa? 12:30 mudamva ndege yafufuzidwa? 1:30 mudamva kuti yafufuzidwa? 2:30 munamva yafufuzidwa? 3:30 munamva yafufuzidwa? Abale, muzikhala chisoni kubereka nkumozi. Imakanika minibasi yeniyeni, munthu wamwalira, anthu amachita kuthamangirapo. Nanga kuli bwanji the state vice president wa ziko? Zoona zimenezo? So akuti mukambe, akuti ife dali konko kuchikangawa, tikuyankha dali konko. Tidafika kumeneko zuwa likulowa, koma tidayenda nthawi yochepa tikulandira ma orders kuti siyani kufuna ndege mukagone. Akuluakulu, biyeni wanu adafa imfa yowawa. Ndibwerezenso, akuluakulu, akuluakulu, biyeni wanu adafa imfa yowawa. Ndege idagwa, ripoti limene latuluka zana akuti idasowa pasi 10, idagwa pasi 10, koma mwana wa munthu adakhala ku nkhalango usiku wonse mpaka na mawa. Mwasokaniro ndege imene adakwera biyeni idamvula zovala. Mwasokaniro ndege adakwera mwa biyeni idamvula sabato. Mwasokaniro ndege imene biyeni idamvula sokosi. Akuluakulu, kubereka nkumozi. Mawa tidamva kuti akuti ndege ija yagwa mchifunga eti. Sanatiuze kuti ndege yabwera ku Mzuzu ayibweza pita ku Lilongwe. Kalipoti kabwera zulo, kalipoti aka ife sitikukalola iyayi. Ndibwerezenso, ripoti iyi ife sitikuyilola, ndipo ngati kuli ripoti imene yabweresa mpungwe kwambiri, ife tikuti ripoti iyi tikuyikana. Tidamva kuti ndege yagwa mchifunga, koma akuti ndege ku Mzuzu sidafike. Ndege idati idanyamuka idazungulira kunkumangoyenda ngati momwe imayendera njoka, mmalo kuti iyende ipite ku Mzuzu straight. Akuluakulu, lero ndimafuna ndiyankhule ndi boma, ndimafuna mukhale chete. Zimene ndifuna ndiyankhule ndi boma, ndimafuna ndipange address the president of this country. Ndifuna ndiyankhule ndi boma kumene aliko, ndifuna ndiyankhule ndi president, ndi president wanga. By the virtue of the constitution he is our president wa dziko la Malawi. Ndimafuna kuti ndiyankhule ndi president. Ngati ali tate, ali bambo, ali kholo wathu tonse m'Malawi muno. Uyu munthu ali apa uyu Achakwera, akakhala chete amati, "Nnaluza mng'ono wanga, nnaluza m'bale wanga, nnaluza mzanga adapita." Saulo Chilima adakhala ndi Achakwera ku khoti limodzi. Musapange comment because message ipita kutali kwa akuluakulu. Saulo Chilima adakhala ndi Achakwera limodzi ku khoti. Saulo Chilima adayenda limodzi ma demonstration ndi the president of this country. Saulo Chilima adapita ku khoti limodzi, munthu ali apayo, ndi bwana president. Amadyera limodzi, amakhalira limodzi, adakawina limodzi mlandu ku khoti, adakakhaso limodzi ndi kuwinanso limodzi boma la Malawi, wina kukhala president, wina vice president. Saulo Chilima ndi munthu umeneyo adapangisa kuti boma ili lisinthidwe fika siku la lero. Uyu ali apayo, this man here, I'm sending this message to the government: Saulos Chilima will never be forgotten in the history of this country. Munthu uyu tidasupulidwa polakika. Tikakhala m'manyumba timaona ngati kuti wapita ku Ndilande, ku ghetto, abweranso. Tikakhala timangoti wati wapita ku Chitipa, ku Kameme, Saulos will be back, but Saulos is gone for good. Spirit ya Saulos Chilima ikhale mwa inu nonsenu muli apano, spirit yosaopa. No matter what, kungade, kungakhale bwanji, how long it can take, do not fear anyone. Ndati ndikuyankhula kuboma, ndikuyankhula kwa president. Bwana President of the Republic of Malawi, ndimafuna tikupempheni bwana, kumene muliko mutikhazikisire commission of inquiry. Tikamati commission of inquiry, ndi president yokha amasankha commission, amakhazikisa commission of inquiry. Bwana President, mukamandiona m'maso mwanga, ndikupempha nzanu uyu, mng'ono wanu, tikufuna commission of inquiry. Commission of inquiry iyi ikhale choncho, Mr President. Yoyambirira ndi ofesi yanu bwana kukhala mu commission of inquiry. Yachiwiri ikakhale Office of the Chief Justice, Mzikamanda. Yachitatu ikakhale Parliament. Ku Parliament kumakhala makomiti osiyanasiyana. Komiti yoona za nyengo, chairman wake Honorable Chilenga. Komiti yoona za malamulo, Legal Affairs Committee. Komiti timati defense, ya defense. Komiti yoona za ngozi. Makomiti amenewo akakhale mkati. Mr President, tikupempha zipani zonse, atsogoleri akhale mu committee of inquiry. Tikupempha mu komiti imeneyi mukakhale Law Society of Malawi. Tikupempha mu komiti imeneyi pawonse anthu amene amwalira akhale ndi representation ya family yumozi yumozi kuchoka ku banja. Tikupempha mu komiti imeneyi mukakhalenso maloya, loya aliyense wa ku banja. Mu komiti imeneyi mukakhale faith leaders. Ngati Saulos Chilima anali Akatolika, atipasa kandi Bishop Mtumbuka akhala mu komiti imeneyi. Ngati Aidini anali Isilamu, atipasa Shehe Sosolo akhala mu komiti imeneyi. Komiti tifuna ikhale komiti imene ikakhala pasi, bwana President abwera kwa inu kuzakuwuzani kuti, "Bwana, tapeza zakuti zakuti, therefore bwana President, we are advising you chakuti chakuti." Komiti imeneyi ikatisankhire kampani imene zafufuze za ndege ku Malawi ya Germany. No, ndayankhula mawu amenewa, wina azikati nayoza munthu pano. Ife tikulira, tikufuna commission of inquiry. Your Excellency, you are the president of this country. By the virtue of constitution, inuyo bwana mukhoza kusankha committee of inquiry imene. Nthawi inake inali ku South Africa, ndili ku sukulu kalekale, kunali committee ina yake ya inquiry ankaitcha kuti Truth and Reconciliation. Pamenepo chairman wawo anali Desmond Tutu, koma inatha bwino. Ndi zimene tikufuna ife, chifukwa mwatidula mutu, mwatisupula polakwika, tasupulidwa polakwika, tikumva kuwawa. Kuwawa kumeneko sikwa pafupi. Lero ndafuna ndiyankhule mawu amenewa ngati national campaign director. Ngati campaign director wathu, kodi itu ndine campaign director ku Congress? Wangati ine kampeni kulibe, aliko angapezeka Congress campaign director ngati ine? Aha, chifukwa cha nthawi ndisanzike. Madam Secretary General, ndikuthokozeni bambo Kambala ndi nonse chifukwa chopanga guard chipanichi. Chipanichi mwachipanga guard nthawi ya mavuto pamene tikumana ndi.